Moulana Mufti Jahangir sáb duniyattún giyé goi ekela, felai giyói andár kobore, ó, felai giyói andár kobore. Moulana Mufti Jahangir sáb duniyattún giyé goi ekela, felai giyói andár kobore, ó, felai giyói andár kobore. Talim diyé modarasa Baluhali, niyom kanun solai giyé modarasa. Talim diyé modarasa Baluhali, niyom kanun solai giyé modarasa. Hoto cúndor talim diyé, hoto cúndor talim diyé, añárar koumor fuaindóre. Felai giyói andár kobore, ó, felai giyói andár kobore. Moulana Mufti Jahangir sáb duniyattún giyé goi ekela, felai giyói andár kobore, ó, felai giyói andár kobore. Ei duniyat talim diyé hoto cúndor, házar házar alem ulum di giyó banai. Ei duniyat talim diyé hoto cúndor, házar házar alem ulum di giyó banai. Añárar koumor fuaindóre, añárar koumor fuaindóre, dini talim cíkaiyé uzur sáfe. Felai giyói andár kobore, ó, felai giyói andár kobore. Moulana Mufti Jahangir sáb duniyattún giyé goi ekela, felai giyói andár kobore, ó, felai giyói andár kobore. Moulana Mufti Jahangir sáb duniyattún giyé goi ekela, felai giyói andár kobore, ó, felai giyói andár kobore. Moulana Mufti Jahangir sáb duniyattún giyé goi ekela, felai giyói andár kobore, ó, felai giyói andár kobore. Moulana Mufti Jahangir sáb duniyattún giyé goi ekela, felai giyói andár kobore, ó, felai giyói andár kobore.